Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, bani haganup banggal ni idop pakon holong-Mu. Iramotkon janah ipatorsa Ham do hanami tongtong bani haganup goluh nami. Bani panorang on, siholan hanami bagas hata-Mu, siholan uhur nami Bapa laho manjalo hata hagoluhan na humba-Mu. Halani ai Ham ma tongtong mangajari hanami, ase margogoh hanami tongtong Bapa mandompakkon haganup na masa i tongah-tongah ni goluh nami. Tongtong paruhuri Ham hanami bani haganup gulmit ni goluh nami. Lang adong pangunsandean nami na legan sobali Ham. Ham do hansa Bapa na gabe pangarapan nami. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham hanami marhitei hata-Mu bani panorang on, ase tongtong margogoh hanami mandompakkon haganup hamaholon i tongah-tongah ni goluh nami. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hubanta haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bahan ambilan partonggoan banta bani minggu on Bapa Inang, ai ma na tarsurat bani 1 Musa bindu 11, mamungkah ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon ma hata ni Tuhan ijai. Samasam hinan do hata i sab tanoh on, anjaha sada do parsahapan. Sanggah na bungkas sidea hun habinsaran, jumpah sidea ma sada pamah i nagori Sinear. Jadi marianan ma sidea ijai. Nini sidea ma samah sidea: Topa hita ma batu merah, anjaha tutung hita ma dear-dear, tanoh na tinutung ai ma ipake sidea jadi batu, anjaha samasam hirtah ipake jadi panrohat. Nini sidea ma: Pungkah hita ma sada huta ampa sada menara banta, na das hu langit pakpakni, anjaha bahen hita ma banta sada goran, ase ulang merap hita hu sab tanoh on. Jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa menara na pinauli ni jolma ai. Dob ai nini ma: Tonggor ma, sada bangsa anjaha sada sahap do sidea ganup. Pamungkah ni na sihol sibahenon ni sidea ope on, anjaha aha pe lang humbani na dob sinurahon ni sidea, na so tarjadihon sidea. Eta, turun ma hita, geori hita ma sahap ni sidea ijai, ase ulang marsiarusan sahap be sidea. Sonai ma sidea ipaerap Naibata hunjai hu sab dunia on. Jadi maronti ma sidea na pauli huta ai. Halani ai, ibahen ma goran ni huta ai Babel, halani ijai do igeori Jahowa sahap ni ganup dunia on, hunjai ma ipaerap Jahowa sidea hu sab dunia on. Sehingga jai ma dasni, horas banta haganupan. Bapa Inang hubani hita haganupan kuria ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo dong ma misalni sada-sada halak sedang atap pe laho membangun sada rumah dengan beberapa tukang dari berbagai daerah atau humbani budaya yang berbeda. Sebagai contoh, tukangni adong halak Jawa, adong halak Melayu, adong halak Batak, adong halak Flores. Artini hun berbagai daerah tukangni on, ninuhur agak mahol do sidea ninuhur Bapa Inang untuk menjalin komunikasi. Halani aha? Halani anggo lang ope marlajar piga-piga dokah, piga-piga bulan halak Flores, lang ibotohni marbahasa Batak. Halak Batak pe anggo lang marlajar, lang ibotohni bahasa Sunda atap pe bahasa Melayu. Nai ma ra ninuhur tene Bapa Inang, ra do lang saut ibangun sidea rumah ai, hanya karena masalah komunikasi. Halani ra do nini halak Flores on, ipindo paku, ibere parpalu, ipindo semen, ibere pasir, ipindo misalni baroti, ibere roti. Ma berbeda ai. Hassi pe memang agak otik do sa perbedaanni ai. Tapi ninuhur hubani hita haganupan gambaran on, on ma sebenarni na gabe sada model, sonaha Naibata memang mengacaukan laho manggeori sonaha do proses pembangunan Menara Babel na binahen ni jolma bani panorang ai. Hubani hita haganupan kuria ni Tuhanta Jesus Kristus. Kisah on, Bapa Inang, terjadi ai ma sesudah peristiwa air bah. Ibotoh hita do sasintongni sonaha dahsyat ni hantaman air bah. Haganup jolma na dong i dunia on memang habis. Segala kejahatan, segala ketamakan ni jolma lewat peristiwa air bah ai, haganup do, Bapa Inang, minop. Masih ma ibaen Naibata peristiwa air bah roh bah na sumbang hu dunia on, ai ma dalam rangka laho paminopkon haganup segala kejahatan i tongah-tongah ni goluhta on. Naibata lang marosuh anggo jolma in totap manggoluh ibagas kejahatan. Halani ai cara ni Naibata laho membasmi on ai ma Dia mendatangkan air bah, air besar, na menggenangi seluruh dunia on. Memang mati do haganupan, kecuali ai ma keluarga ni si Noah tene atau pe si Nuh bani panorang ai. Halani ai, aha do tujuan ni jolma mambangun Menara Babel? Songon na isobut bani teks nambilanta on, bani hita haganupan. Memang anggo ipatorang bani ayat 1 on, jelas do isobut. Aha do na gabe tujuan ni jolma mambangun Menara Babel bani panorang ai, nini do ijon isobut. Samasam hinan do hata i sab tanoh on, anjaha sada do parsahapan. Jadi, sebenarni bahasa na adong i tanoh on hanya satu. Budaya pe na adong i tanoh on hinan, bani hita haganupan, hanya satu. Artinya bani panorang ai semua manusia mempunyai satu bahasa dan satu logat. Sebenarnya on ma melambangkan persatuan ma on i tongah-tongah ni jolma bani panorang ai, yang memberi kesempatan untuk bersatu. Memang bagus ma ai. Sonaha memang luar biasa ni sidea menjalin kebersamaan, menjalin persatuan i tongah-tongah ni goluh ni sidea. Dan memang taridah do hasadaon ni sidea ai, kesatuan ni jolma na parlobei ai, ai ma sanggah sidea mambahen batu bata. Ketika mereka memang merancang laho membangun sada Menara Babel. Memang ididah hita do memang kesatuan ni sidea sungguh luar biasa, sehingga boi sidea mambahen sada batu, mambahen batu bata. Dan memang jelas do ai memang sonaha memang efek ni hasadaon ni sidea ai. Boi sidea mambahen batu bata, boi sidea laho pajongjongkon sada menara yang begitu tinggi. Memang on ma na pertama tujuan untuk membangun Menara Babel. Dob honsi ai ididah hita na paduahon, puncak Menara Babel ai irencanahon sidea dibangun das hu langit. Artini sampai hu langit. On ma rencana ni sidea. Dan memang anggo isobut ijon, Bapa Inang, das hu langit berarti sampai ke pintu sorga. Das hu pintu sorga. Anggo isobut, Bapa Inang, das hu pintu sorga berarti on ai ma sebagai tempat para ilah ataupun dewa bersemayam. Jadi tujuan mereka membangun Menara Babel ai ma untuk mendekati tempat Allah bersemayam. Mase? Halani ase boi setiap saat pajumpah sidea hubani Tuhan. Artigan ma ni uhur ni sidea laho pajumpah, boi ma sidea naik tangga, naik menara ai. Boi ma gan ni uhur ni sidea. Kapan mereka ingin berjumpa dengan Tuhan, mereka boleh menaiki menara ai, ase boi pajumpah pakon ni Tuhan. Dob honsi ai, tujuan na mangihut mase ibangun sidea Menara Babel on, Bapa Inang, ai ma untuk mencari nama. Artini anggo isobut ijon nama ai ma kemasyhuran. Anggo niombah ni si Nuh na pertama ai ma na margoran si Sem. Jadi sarupa do ai. Jadi anggo Sem bani bahasa Ibrani ai ma nama. Artini Sem ai ma nama. Jadi memang mereka ingin mencari nama, popularitas. Dan memang ijon ma letak ni masalah na bani teks nambilanta on, Bapa Inang. Artini aha? Artini memang lewat kepintaran ni sidea muncul ma kesombongan. Artini memang kualitas, kuantitas na adong bani sidea, yang muncul ai ma kesombongan i tongah-tongah ni goluh ni sidea bani panorang ai. Mereka ingin nama mereka banggal. Bangsa ai mangindahi ase banggal goran ni sidea, mencari nama. Ninuhur i tongah-tongah ni goluhta on pe, ninuhur gati do homa ni masa na sisonon on. Ai ra do dah ham da jabatan na dong banta, kekayaan na dong banta. Hape tujuan ni ai, ai ma ase lambin banggal do goranta. Tetapi hata ni Tuhan on paingatkon hita, jangan pernah mencari nama, popularitas i tongah-tongah ni goluhta on, ase mambahen hita sombong. Anggo ibere Tuhan hubanta berkat, anggo ibere Tuhan hubanta pasu-pasu, anggo ibere Tuhan hubanta berkat yang berlimpah, maningon do Bapa Inang isyukuri hita haganupan ai. Berterima kasihlah banyak-banyak. Halani aha? Halani awal ni kesombongan ai ma kehancuran. Kalau memang domma masuk hita hubani kesombongan, songon aha na ipataridahkon ni bangsa on ijon, pasti ai ma awal ni na gabe kehancuran i tongah-tongah ni kehidupanta. Pertanyaanni dong songon on. Apakah pembangunan Menara Babel ai terlaksana dengan baik atau tidak? Balosni ai ma, Tuhan menggagalkan proses pembangunan Menara Babel. Mase? Halani lang on na gabe tujuan ni Naibata hubani jolma bani panorang ai. Lang on Bapa Inang na gabe tujuan ni Naibata hubani jolma na adong i dunia on. Tujuanni ai ma ase sonaha do jolma in berserak. Sonaha do ase jolma in lambin manggargar. On do sebenarni tujuanni. Halani ai, naha do cara ni Naibata laho menggagalhon pembangunan Menara Babel bani panorang ai? Adong piga-piga istilah na ipatorang bani teks nambilanta on, nini ma ijon. Jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa menara ai. Allah turun, manusia berinisiatif naik. Jadi adong perbedaan. Allah mau merendahkan diri, tetapi manusia ingin menunjukkan kesombongan. Jadi Allah ingin turun, mau melihat bagaimana pekerjaan manusia bani proses pembangunan Menara Babel ai, tapi justru manusia ingin naik dengan cara membangun Menara Babel. Jadi Allah turun untuk melihat sonaha ma tongon Menara Babel ai, boi do terlaksana dengan baik atau tidak. Jadi on gabe sada perenungan ma on hubanta. Jadi porlu ma hita marlajar humbani karakter ni Tuhan on. Naibata na itandai hita Bapa Inang ai ma Naibata yang tetap turun. Anggo isobut Bapa Inang turun, berarti Dia melihat apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Anggo hinan Naibata turun halani kesombongan ni jolma na pertama ai, halani membangun Menara Babel ai sidia, ase dong dalan ni sidia, hitei ni sidia, setiap saat boi manggan pajumpah pakon ni Tuhan. Pada saat ini juga Allah turun. Turun mungkin Ia laho mambere gogoh hubanta, laho mangurupi hita mandompakkon situasi na sinarion. Jadi on ma ra gabe sada perenungan hubani hita. Allah Naibata na itandai hita, peristiwa aha pe na masa na idompakkon hita i tongah-tongah ni goluhta sonari. Mungkin kita menghadapi tekanan, menghadapi paruntolon, menghadapi penyakit, tarlobih ma mandompakkon virus corona on. Ingat hita ma. Jadi anggo nini bani teks nambilanta on ayat 5, jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa menara ai. Berarti bani panorang on pe homa ni Naibata turun. Jadi Ia bukan Naibata na berpangku tangan, na lipat tangan, ataupun na pitah manorih-norih hasa aha na masa bani goluhta on. Jadi Naibata na itandai hita, Dia adalah Allah yang tetap turun laho mangurupi, mampargogohi hita bani haganup na masa i tongah-tongah ni goluhta on. Dobkonsi ai proses ni Tuhan, cara ni Tuhan menggagalhon pembangunan Menara Babel ai, nini do isobut ijon, mengacaukan keseragaman yang mereka banggakan. Jadi laho manggeori. Jadi bahenon hita ma, mase igeori, memang anggo domma dahkam lang marsiarusan sahap, boi ma geor. Halani aha? Seng on na gabe tujuan ni Naibata mencipta, manompa jolma. Anggo bani 1 Musa 1 ayat 28 ai isobut do ai, manggompari ma hanima, manggargari ma hanima, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Lang ongga isobut hita ase berkumpul dalam satu daerah. Lang ongga isora-sorahon Naibata hubanta jolma na adong i tanoh on, ase fokus hita bani sada-sada ianan, tetapi maningon do berserak, manggargari, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Berarti seisi dunia on domma ipaondos Naibata on hubani hita haganupan. Dobkonsi ai Tuhan menggagalkan pembangunan Menara Babel ai dengan cara na patoluhon, menyerakkan. Iserakkon ma haganupan jolma bani panorang ai. Halani lang marosuh Naibata berkumpul dalam satu titik, bani sada ianan, i Babel hansa. Tapi maningon do berserak. Maningon do iserakkon haganupan jolma on, ase aha, halani memang sesuai dengan perintah Tuhan tadi, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Jadi, on ma ra na gabe sada tindakan ni Naibata laho menggagalhon proses pembangunan Menara Babel ai. Mase ibahen jolma Menara Babel on, sebenarni on ai ma mereka ingin serupa dengan Tuhan. So, sihol uhur ni sidea, Bapa Inang, sihol dos pakon ni Naibata. Sampai atigan pe lang boi dos hita pakon ni Naibata. Sampai pultak pe tanoh on lang boi sarupa hita pakon ni Naibata. Na jelas, selaku siminik ni Tuhan, selaku halak na porsaya, horjahon hita ma horja na boi mambahen pamalas uhur ni Tuhan. Padaoh hita ma, Bapa Inang, kesombongan. Aha na iutarahon bani teks ambilanta on mengenai kegagalan manusia membangun Menara Babel on, gabe parlajaran na maharga ma on hubanta. Ulang sombong age pe malo, ulang sombong age pe pintar. Tapi marilah kita mempergunakan segala sesuatu, termasuk ma ai masalah kemajuan teknologi on tene. Memang sonari on boi ma hita marvideo call hu hutanta, marsahap ma hita pakon ni orang tuanta, pajumpah ma hita bohi pakon orang tuanta, pakon ni keluarganta, tapi ulang halani kemajuan teknologi on gabe daoh hita humbani Tuhan. Maka harus kita pergunakan teknologi yang serba cepat on, yang serba maju on. Jadikanlah ini sebagai sarana berkat, semakin padoraskon goluhta, pelayananta hubani Tuhan. Jadi kegagalan manusia bani panorang ai, mereka memang gagal, lang saut sura-sura ni sidea. Mase? Halani sura-sura on tanpa adong izin na humbani Tuhan. Kalau manusia bertindak tanpa sepengetahuan Tuhan, pasti kegagalan yang akan kita peroleh. Tetapi setiap rencana kita, hendaklah kita libatkan Tuhan. Jangan pernah melakukan segala pekerjaan di luar daripada sepengetahuan Tuhan. Mintalah izin, mintalah tuntunan, mintalah petunjuk dari Tuhan. Aha pe rencanamu, aha pe sura-suramu, sonaha pe keluargata on, marilah kita minta tuntunan, petunjuk dari Tuhan. Libatkan Tuhan dalam hidupmu. Halani anggo lang ilibatkon Tuhan bani goluhta on, boi do gagal hita songon proses pembangunan Menara Babel ai. Halani ai, memang terbukti do ijon, iserakkon Naibata do sidea haganupan. Naibata lang marosuh mereka hidup dalam satu komunitas, tetapi mereka diserakkan. Ai do ase dong hita halak Indonesia on, dong halak Afrika, dong halak Eropa, dong halak Negro, halani domma iserakkon hita on haganupan. Lang be berkumpul dalam satu titik i menara, i Babel. Halani anggo i Babel hinan das adong jolma, lang dong i hutanta, lang dong i Porsea, lang dong i Tarutung, golap ma homa ijai kan. Artini on ma na gabe sada kerinduan ni Tuhan, agar kita juga mau marpambahenan na madear hubani Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Jangan pernah lupa melibatkan Tuhan dalam setiap rencana kita. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma sombahan nami hu-Bamu Tuhan, bani hata-Mu na dob ondos hubannami. Ajari Ham hanami, ase boi hanami lambin ipatorsa Ham. Kemajuan hapintaran na domma ipondos Ham hubannami, lang hape dalam arti laho ipargunahon hanami untuk kesombongan nami, tetapi haganupan na adong bannami on maningon do ipake hanami laho pasangapkon Ham. Gagal do tongon Bapa haganup sura-sura nami, anggo lang campur tangan Ham, anggo lang bastu Ham. Halani ai ajari Ham hanami tongtong haganup kuria-Mu, ase barang aha pe rencana nami tongah-tongah ni goluh nami on, tongtong ma ilibatkon hanami Ham. Maningon Ham do tongtong mangkasomani hanami, ase boi saut haganup na sinura ni uhur nami. Marpasu-pasu ma Ham hubani haganup kuria-Mu na adong i resort on, aha pe na masa bannami, halani Naibata na totap turun do Ham, bastu ma Ham mambastui haganup na borat bani goluh nami. Lang adong pangarapan nami na legan Tuhan, sobali Ham, Ham do hansa na gabe hasoman nami. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen.